Vanakkam. I am Vino Rayen. Traveling to a new land is an adventure, but knowing the local language makes it a soulful experience. Today, I'll teach you the essential Tamil phrases for your journey to India, from the airport to the city streets. Let us begin our travels. When you land, you may need to find your way. Ask, exit எங்க இருக்கு? Where is the exit? Or இங்க taxi கிடைக்குமா? Can I get a taxi here? Practice with me. எங்க இருக்கு? கிடைக்குமா? Taxi கிடைக்குமா? At the reception, you can say, எனக்கு ஒரு room வேணும். I want a room. Or, check-in பண்ண முடியுமா? Can I check in? It is always polite to start with the Vanakkam. Practice. Room வேணும். Can you repeat? Once again, please. Room வேணும். If you are lost, don't worry. Ask, அந்த இடத்துக்கு எப்படி போகணும்? How do I go to that place? எப்படி means how. Practice the flow. அந்த இடத்துக்கு எப்படி போகணும்? அந்த இடத்துக்கு எப்படி போகணும்? Navigating the streets is easy with these three words. இடது பக்கம், left side, வலது பக்கம், right side, and நேரா, straight. Practice. இடது, வலது, நேரா. இடது பக்கம், வலது பக்கம், நேரா. Whether it is a bus or an auto rickshaw, ask, in the bus அங்கே போகுமா? Does this bus go there? Or tell the driver, இங்கே நிறுத்துங்க. Stop here. Practice. இங்கே நிறுத்துங்க. For help, you can say, எனக்கு உதவி வேணும். I need help. Or கிட்ட இருக்கிற hospital எங்க? Where is the nearest hospital? It is good to know these for peace of mind. Practice. உதவி வேணும். உதவி வேணும். While traveling, you will want to buy souvenirs. Remember our numbers lesson. Ask, இது என்ன விலை? What is the price of this? Practice. இது என்ன விலை? That's right. Can you please try again? இது என்ன விலை? Fine. To be a respectful traveler, use these. மிக்க நன்றி. Thank you very much. And தெரியாது. I don't know. If you are unsure, a smile and a நன்றி go a long way in Tamil Nadu. நன்றி. Thank you for joining me today. I hope your journey to India is filled with joy. To practice your travel Tamil one-on-one, book a lesson with me on Ripley. Visit yogadas8.com for more wisdom.
Safe travels. இனிய பயணம்.